De 25. Mee wäerten déi nei europäesch Dateschutzreegele, kuerz GDPR, a Kraaft trieden. Kënnt Der eis do méi driwwer soen? GDPR, General Data Protection Regulation, wäerten an alle Länner vun der Europäescher Unioun a Kraaft trieden. Wéi hiren Numm et scho seet, soll dës nei Veruerdnung d'Rechter vun de Bierger wat hir Daten ugeet stäerken. Et betrëfft all Firmen oder Organisatiounen, déi Date vun europäesche Bierger verschaffen oder späicheren, onofhängeg, ob dat europäesch Firme sinn oder net, oder ob et privat Firmen oder zum Beispill ëffentlech Ariichtungen oder Clibb sinn. D'Reglement soll dem Bierger aus der Europäescher Unioun erlaben, seng Donnéeë besser ze schützen. Wat bedeit dës nei Form vu perséinlechem Dateschutz dann elo konkret fir d'Bierger? Majo, de GDPR erlaabt dem Eenzelnen, ob dat e Client, Mataarbechter oder soss eng Persoun, déi enger Verbindung mat enger Firma steet, seng Date besser ze schützen. Dëst Reglement erlaabt beispillsweis dem Eenzelnen, bei enger Firma unzefroen, wéi eng Donnéeën dat déi Firma iwwer ee selwer gespäichert huet a firwat dat déi Donnéeën iwwerhaapt gespäichert goufen. Dann huet den Eenzelnen d'Recht unzefroen, dat dës Donnéeë verbessert ginn oder deelweis geläscht musse ginn. Doniewent gëtt och d'Weiderginn vun den Donnéeë gereegelt. Mat der neier Veruerdnung ass all Persoun e Besëtzer vun sengen eegenen Daten an d'Rechter vun de Leit gi gestäerkt. D'Prozeduren, fir iwwerhaapt kënnen Daten ze sécheren, gi méi komplizéiert. An der Praxis gesäit dat Ganzt allerdéngs e bësse méi schwéier aus. Hautdesdaags ginn eng Unzuel vun Donnéeën, fräiwëlleg oder net, all Dag iwwerdroen an deelwäis gespäichert. Fir vill Firmen ass d'Anhale vum GDPR och ee groussen Opwand. Si mussen net nëmmen ophuelen, wat fir Daten dat se am Moment vun hire Mataarbechter oder Cliente gespäichert hunn, awer se musse virun allem dokumentéieren, firwat dat déi Donnéeën an enger Firma gebraucht ginn. Den techneschen Opwand ass hei grouss, virun allem wa verschidden Datebanke benotzt ginn. Et muss een zum Beispill och garantéieren, wann ee Client ufreet fir seng Donnéeë geläscht ze kréien, dat doduercher de System ka weiderlafen a fir déi aner Clienten net ofstierzt.